Un an après la mort de Clément, Claude Vissug a écrit un poème en hommage à Jean-Baptiste Clément, qui était son ami. Voilà, je vous lis ce que nous avons publié à la fin de ce recueil. Tu crias debout, debout prolétaire, pas de maître ici, pas de Dieu là-haut. Tu semas ton grain dans toutes les terres, tu bâtis ton verre quand il était chaud. Lorsque tu buvais à l'eau des fontaines, quand tu meurtrissais tes pieds au caillou, c'était pour chasser des vertes Ardennes les bourgeois qui sont les frères des loups. Voilà. Et très inventif, dans lesquels vous trouvez des gens comme Alphonse Allais, par exemple, ou Charles Cros, les gens du Chat Noir, toute cette équipe. Et je vais vous lire deux poèmes de lui. Un qui illustre sa veine un peu légère. Vous verrez comment c'est proche de l'inspiration du Hugo, des chansons des rues et des bois. 6-7. Ô jeunesse, ô virginité, dans le parler de ma Provence, où le mot le plus effronté a de petits airs d'innocence, j'avais entendu dire un jour que ma voisine, une fillette, aux 12 yeux bleus noyés d'amour, jouait volontiers à 6-7. 6-7. Je crus que c'était quelques baisers, quelques caresses. Or, comme dans mon cœur montait un vague frisson de jeunesse, un soir que nous étions au bois, seuls, à cueillir la violette, je lui dis en baissant la voix, « Veux-tu pas jouer à 6-7 » Son front s'inclina vers le mien, elle rougit comme une fraise, puis murmura, « Je le veux bien, pourvu que ta langue se taise. » Et je me mis à l'embrasser, sur chaque joue, à rendre l'âme, pendant 1 heure, sans penser qu'on pût varier le programme. Elle parlait tout bas, charmante, avec d'étranges poses, de son fichu bleu, de ses bas et de ses jarretières roses. Naïf, je n'aurais rien osé. La coquine faisait la moue, mais lorsque ma lèvre eut posé le dernier baiser sur sa joue, elle me dit d'un air mutin, « Bonsoir monsieur, Dieu vous éclaire, on vous apprend trop de latin dans votre petit séminaire. » Vous verrez que même dans ce registre, disons, révolutionnaire, il garde un certain humour et un certain amour de la vie, tout simplement, une certaine fantaisie. Ça s'appelle le socialisme du blé. Et un peu plus long. L'aube rayonnait sur les cimes. Comme j'allais le cœur troublé, songeur, faisant la chasse aux rimes, je passais près d'un champ de blé. Un épi, trempé de lumière, s'avançant au bord du chemin, levait sa tête lourde et fière, juste à la hauteur de ma main. En proie à l'éternel vertige, l'homme le meilleur fait le mal. Cet épi dormant sur sa tige, je le coupais d'un doigt brutal. Mais, à son tour, dressant la tête, un épi voisin me parle. « Poète, me dit-il, poète, c'est un crime que tu fais là. » Quoi? Ne sais-tu pas que nous sommes les épis, les beaux épis d'or, qui font dans les veines des hommes couler le sang de Messidor? Ne sais-tu pas que ce brin d'herbe, par ta stupide cruauté, arraché d'avance à la gerbe, est un morceau de pain jeté? Ne sais-tu pas que sur la terre, où l'idéal lutte sans fin, le misérable prolétaire peut encore mourir de faim? Qu'avez-vous fait? Des républiques? Qu'avez-vous renversé? Des rois? Qu'êtes-vous de grands politiques? Qu'avez-vous gagné? Quelques droits? Mais avez-vous le droit de vivre dans votre état républicain? Et votre main qui vous délivre a-t-elle à tous donné du pain? Non. Et tu viens, homme imbécile, maltraiter cet épi tremblant, l'empêcher de vous être utile, le priver d'être du pain blanc. J'écoutais, n'osant pas répondre, mais depuis je songe souvent aux rhéteurs qui, pour nous confondre, sèment de grands mots dans le vent. Et cherchant en vain un grand rêve, parmi les tribuns assemblés, je fais, quand l'aurore se lève, commenter Proudhon par les blés.